Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasitarupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya, forum komunikasi masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai. Engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru e tambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, enaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai memetti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Iya. Jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai yattokki umuru'ta, kemudian yang kedua de to napaja narampe madecengi padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, storing. Satu. Tapamaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ mi. Oke. Jadi, jolo, taleng maladde ka sedding. De wisseng manyoe. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Iya, nasaba iya tu sikkiri e, iya tu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iya ko barakka tillau amalan. Makanya ko loki siruntu to panrita, engka to panrita lo tewatti siruntu, illauki amalan, illauki zikkiri. Misalnya apa yang bisa saya amalkan, termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma iya makkokko ako millai te barakka memang poto. Jadi masalah. Barakka nasa ustaz, barakka, barakka. Ini pe mappoto. Ini yang jadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalenna agama dua memang to tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iyako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan tu otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparangnge pede mega gagana, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama naliwa selenna nasa de to natabali na oto. De memang tinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asenna-sennangeng mi. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Na iyaro yasengnge atennangeng de nirulle melli. Iya ko kesenangan wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro, meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyanatu namake ga mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de natenna pappeneddinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Napasang maneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkeda mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satenangi tasangaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ni tete makkeda engka ulawenna rewe pi watu nappa naparewa kasipunnana. Tau malasa ni itu. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih, de gaga. Itu. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang atie. Iya. Tapi iyaro sikiri, Bu, de to na sembarang. De na sembarang. Apa namotu ayat Akorang iya seto sikiri. Inna a'taina yasa sikiri kui bacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge sikiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikiri. Bahaya to tau makketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe liu pole ri Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu ya tu tau de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan subhanallah, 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 lalu supaya pikir karena nasi sabu. Itu kan jadi masalah. Walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu to manre narekko ibala ide to namalunra. Coba ni gare. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, salat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturung malaeka'e, de tulle jamai metta ko de namakanja teppe'e. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-pilangnge taddenna ni. De na cakkaruddu, matinroi. Pa itu ko cakkaruddu nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkaruddu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je matanna makkapajjammui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang de cakkaruddu lettu subuh. Idi mitu makkeda tania. Itu, iya. Kan begitu, Pak, Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabira." Kanyo pasengngi, Bu, aja na tokko masigi e mangaji. Tabawai lao bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka ni onrona, bolata mitu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawai lao bolata. Aja na nokko masigi e tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunat, tapi nasaba okkui masigi massempajang sunat. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi ba matinro siba monroi ko tu monro ba parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iko masigi e kan onroi ni malaikat. Iya mi bolata, Pak, de tonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makokoa mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lalu ke kamar. Kan begitu. Gitu kan. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Di ru'ya berulang-ulang pajamona sama nyawa moje ko siwenni tapi ko dua empat di malasa sika. Namo sionro memang ko setang. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kadang saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tau panrita makkeda perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbukkai matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni okoro kamarata, pekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, de na pada tomatoatta riolo ka WC na, bu, kemudian na bolana makkabela. Nah, ka bola aju mi bolana. Iya, pemako ka ko ni laleng kamara e monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja na tasappai ko mega lasa makaleleang. Pak, mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taroi, nasai pura memang sidia lalo ki ro bolaku. Nah, alai lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya toro ibaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de tu gaga-gaga ijama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccori tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting usampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to mi salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara keutamaan. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat tabbagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto hadisna Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Engka metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na tu. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi koroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balik dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega na mate, itu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de napabbaju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge, maka pekko carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balik meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki, Bu. Iya, kuncinya magampang ladde. Ya ko engka anakta mate, depa naballega namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Yang namo narekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Ya, miko de tamampu tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Di mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena, appona. Nene hakikai appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, apa engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu. Iya ko makkibua idece wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua deceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Jadi, de tania untuk idi na amalkan untuk alenami, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, Iyanatu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng. Weh, na 20 tu apala sempajang loro lolongeng siesso. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de gaga. Nah, kan. Makanya di situ. Tapi ya kui di de gaga bija-bijatta, berharap kenroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Ya tiaseng je anak angkat de namo mutlak makkeda bapa lo bola, tidak. Namo ya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, ya pamelo, ya melo bantui sikolana, ya melo bantui makanannya begitu. Namo de tabawa lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tamasekke. De sisa ga buak-buakna tu ko tau manang namasekke. Iya. Apa nega memelo doangengngi. Anak e lagi rennungeng makkeda to panrita, iya ko wija-wija murennungeng millau doangeng ko buta ciwali ko. Iya ko tau laingnge murennungeng buta rapa ko. Itu istilah. Bettuangenna iya ko anakmu murennungeng balu tentu to. Apalagi ko tau laingnge na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, Pak, Bu, na de gaga to tajampangi. De ni engkalinga curitannya tu te kine tissengi kada maga sijakna yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu, Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de na gaga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ke bolana dua empat ni de gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabongiki ko monro. Iya. Makanya aja takkana poji ka lakkai ku iya napoji sani makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangang ya aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi lai ase kan. Iya. Upu idi malolo ka dua mo ko de to mate malolo to mate matoa ya bangsa nate de tamuki mate malolo. Kamatoani. Itu cidi berita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokota. Iya. Apa iya ko de gaga boko tu manrasaki. Makkadaka onna, idi ne kare male standar aleta, ajana to mabela makkutana, idi ne pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masiara kubur botting parlui. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lo masiara kubur sitaung, apalagi anakta de napahang. Maga kira-kira. Kada wija-wijatta meta rennuang, iyana ro wasa mena makkada ko wija-wija rennuang buta ciwali, ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkada cappu ikiri cappu ni diku madega meka mellianu, meka mellianu. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni, ma SMS mi kada kali kirimatta. De mewa na nangka talipo makkada maga tu madesi-desi moki purani ga manre de to ga tama de nangka nakutana tuki apalagi ko to mate. Tenang nang gare. Masa gitu batu, Pak Bu. Ya aja nene rulawangi pasilapo, pasilapo gangka siku tuli apitaku tolo botting lo oge. Tunjuk kono. Tau malaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo tapasilapo lo, tamase ko mate da bene monri be tu malai. Na manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang. Meloi massempajang. Ya ko malleppai te melisa-lisa pa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu la, iya rasa lisapa nakaddikangnge tuli napake. Padahal iya ro lepperengnge sempajang sunna. Nah, orang baik kali. Iya ko lai massempajang sunna, iya ro masoli de napake. Lai malleppa, wah. Tattareppa juta saliseppe'na nelli, ko to pa Surabaya. Oh, ita po kamana rena-rena na kali lutu-lutu e kamani pake. Jadi masalah. Pake lo massempajang sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. Le ko le massempajang parellu la, ya moro kaddikangnge tuli napake. Makkeda pikko je tu. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Gaga tau buta? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana matu. Usahakan aja nabebankan ki. Iya, aja nabebankan ki. Bettuanna aja nancaji masalah pakaian ko esso ri munri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana welengi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di palapa karoma nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan itu. Jaji purami manre daging unta, nengka daging unta tasilio ki isinna, pa engka isinna maggoro. Rewe lo bolana, dare'na tena lo mappasilesu. Namakaleleang nasedding iyaro, leppangi seppi di palapa karomana tena nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Di palapa karoma mi. Aga pa idi cappa lokana te la bawang. Daung loka iya la bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lo pasae maccoba lasse, wuh, nacoba maneng lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba, Bu, de nawedding dialang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapappalai limatta, kada tabe talena ucobai. De nawedding idi malangi aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro agaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru sibaru nabalu e. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding dialang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena pe ucobai. Alena pajeppurengngi. Makkomoro bateta maccoba. De. Nih. Mega mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukua na mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tuli massempajang mo kaji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de na makanja. Loki mappengajian. Yalai ta dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nala ciddi, nasilakan ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Na iya ko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 12 essona okko Makkah siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de nitarima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi petapati kayak makanan magi ji anakku na betta maga ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya aja na je na anak idi na makokoe. Anto? Depi gaga itu pole yang manassai memang pole yang harang, kan jadi masalah. Aja na ni bicara makero. Anu manassai memang. Anto? Iya na subahat e be. Betul na anu maggare-gare be. Iya. Na make ga yasengnge anu harang, kaya tu harangnge dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesna. Ya ko harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takangi di punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina anutta, makkeda, 500 sabbu meja itu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa name made tena saya talani pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Maega? Iya, tapi de to gaga kodi. Iya. Makkeda maki mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polenna mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta, balu nabiki. Na iya nabitta de nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makkeda mabbalu rogi nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi nabitta nai dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena bali nabitta mabbalu, iya nabitta mabbalu, napau modala'na, nappa nasuro te pasarui. Pada di ibaratna makkeda, iya lo otti lo tekae, siaga modala'na. Makkeda, 10 sabbu tu welliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasaronga. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modala'na ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modala'na 600 na sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iye, 600 na sabbu tu modala'na, ko meki malai siaga meta pasaronga. Makkuamiro. Oh, iya nantu ampai de nabbarakka. Iya, engka pabbalu makkoro, nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tauwe malengngi. Ya upui dikatto liami ritaja, bai wedding kamai kalasiang, wedding kamai anu, wedding kamai sekoe. Kan begitu. Makanya napau maka ega. Iya. Napa ko pura nasalla, pakala sika, tau kalasi na iya tu. Iya, nakkeda pakala ka tau kalasi na iya tu. Itu begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga, Pak. Mabbarakka poleanna. Iya. Pak itu yasengnge anu mabbarakka de to na tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko miki mite sengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Do? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, na iyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sabbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji ero te misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Kolengi contoh supaya masih tapaham. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng, tapi anakna malasa, karena peddi ulu. Iya natannia pabbura 1 juta nanre de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonoro mi tomatoanna. 300 mi sabbu gajinna siuleng. Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Dia ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat de to napaja. Iya natannia obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng naibukka, na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je iya tauwe. Na 300 mi je ro sabbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu. Biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Dessa je magampang pole die, magampang to cappu, dessa kadaga wellina cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabbarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti terasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalanatta na macoani tu. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda. Aja na ustaz yalo ku makkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mua tu pahang. Begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dianukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala, wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega-mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye, magi nancaji camat, mancaji kepala dinas, de sakaraga welli nacappu. Anu de na barakka itu. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo taroi dalle'ta na magampang. Natutu bawang pengeluarangnge weddingnge nonroi massu. De loki pasae, de to mabbalanca, Pak, me napaki manu nangka saba to, we, engka tiano, engka anu talahe, de na to mangelli. Iya. Yo poko anu de na barakka, nappai mamotoro lai cope memenni. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle'ni lampue, mabbettuni tarapoe, maga mani teddeni motoro'na, mallagani anakna, malleppuni anakna, semua diongkosi, magai ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawanni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salamaki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo maga reppata sempajangi. Pak mega tu to nasai de to sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nangka aga ji musappa ko loko galungnge makkeda massappa dalle, pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoi dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik tu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara lo sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai wiro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda ko ke Puang Allah Ta'ala mabbicara, makkeda tau pasigilinganna otakna iya. Naiya matorokangi dalle na nappa de nalokko iya, nappa iyaro lo nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Iko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate ampa tajamai. Iya. Assamo tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya, pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu te ku itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana, dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Pak Bu. Nappa ki malala lo masigi makke pala memeng. Makke Nabitta nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne, namo macawe masigi, lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magai, we, nappa la haji dan umrah jero. Katopa bola ko suruga. Maga tasaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale topo bola ciddi. Ai, namo tama je nasiwali ko pintu na masigi narusak jenne nalari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki okko bolata. Iya tu masigi e jenne kan masigi e hanya darurat. Iya mengko tokko masigi e na batal jenne, napaki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mupa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manontong TikTok ya tu tuli goyang-goyang ni mako ai de ga gitu. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga bere jamaah kan, depi gaga ro posisi ku ilalang masigi e. Saf pertama, sibawa ennengnge tau okko monrinna imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrinna imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan, ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakammi iya tu maka dia tu saf pertama yang makanja. De na pada-pada tu. Iya tu kui monrinna imangnge makanja ladda tu pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja tu maciga ulah tetongo koro-koro ke bacata. Salah kamai imam na tuli makkedami, ahem, aga ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, iala mi padilah. De nawa dimancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, i manrasaki. Maka da saf pertama paling makanja, Muhammad, to bangun na pe masigi 100 meter he lao banre. Dua na saf lao monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu melonro monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya ko monro ni oko toko na tu. Iya. Yang kata tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tattongo ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makana tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pamulangi ko terkama pite na lupa tamo matteru-teru la yolo ko tatto, wah, maka tu loppo teppa nalolongan de cau monri engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette siramo pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to malila ladda itu. Iya. Iya. Pak, tapi rata-rata tuh itu teka mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata, na marejji onroi matinro bola, biasa cia matinro matae, iyanatu napaggurung Nabi tapaddongeng. Dalam Al-Quran itu ada, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Jadi itu ko to tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengnya ro untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsinya "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya ditambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nigaro alaina aleta, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampai dua bere.